Beth sydd yn cael ei sydd yn bwysig yw bod dal yr ymdeimlad yma o berthyn, o gymuned, yr awydd yma i fod yn rhan o rhywbeth pan mae bobl yn teimlo yn unig ac yn nerfus ac yn ansicr iawn, sy'n gwmynt o ansicrwydd dros y 19 mis ac yn dal i fod i ryw raddau. A wedyn, chi'n gwybod, dyna beth fi'n credu hefyd sydd wedi dysgu, bod yr eglwys dal yn mor berthnasol, oherwydd oedd yna phobl yn clustfeinio i mewn i oedfaon Zoom, falle oedd ar yr ymylon yr eglwys, neu rhai oedd ddim falle yn llawer o gyswllt yr eglwys, a wedyn fydd teidiau neiniau, chi'n gwybod rhai o'r aelodau yn gofyn gallen nhw ymuno, o ddim byd yn ei ardal nhw ac yn y blaen. A fi'n credu bod hwnna mor bwysig a cadw cymuned at ei gilydd mewn cyfnod mor anodd, dweud y gwir. Dwi'n meddwl bod ar y foment bod moral yn eitha isel efo nifer eglwysi a falle o fewn yn henwad oherwydd mae ail adeiladu ac ail agor yn fwy o her na jyst cael bob dim i lawr. Oedd hwnna'n hawdd mewn un ystyr. A nawr, wrth gwrs, mae ddim jyst yr addoli, mae'r holl weithgareddau ynglwm ar eglwys, mae rates yn dal yn uchel iawn. So mae dal lot fawr o ansicrwydd, lot fawr o bobl yn ddihyder. So fi'n credu beth sydd yn bwysig nawr y flwyddyn yma i godi moral, i rhoi rhyw hwb i bobl, i rhoi hyder i bobl, ac jyst i ddweud ni yma i chi, i helpu chi, i hyrwyddo chi, a jyst i rhoi rhyw hwb i'r calon, deud y gwir, oherwydd mae mor bwysig i ail adeiladu ac i ail agor, oherwydd mae'r cymdeithas mor bwysig. Braf gweld bobl yn 3D yn lle 2D ar sgrin, yn dydi?